bunita festival di kanto dediká na Mama di Kultura i durante e anochi aki nos a homenageá señor Vicente Ras pa su trayektoria di músika di tambú i nos fundashon mes ta eksistí ya kaba desde aña 2010. Despues nos a bira un fundashon na aña 2015 i nos a organisá diferente aktividat, esaki ta un di nan. Anualmente y tambe nos ta participa na e paradanan cultural, nos ta drecha e cas di Bernadina Grofel Kok y nos a publica un buki tambe conmemorativo pa cu e difunta y nos intencion ta pa bay den futuro pa traha un busto di Bernadina y p'esey nos ta recoda fondo tur aña pa asina nos por yuda pa financia tur locual cu nos ta haci y nos ta hopi gradecido na pueblo urbano pa awe cu bo ta weta cu ta bin presencia. E festival aki nos cushina ta bon surti p'esey y nos tin cu bisa cu e nos hendenan cu ta aprecia e cultura e folklor nan t'ey awe nochi kinan cu nos y nos ta mi tin cu bisa cu esey ta e fundeshi cu nos tin cu sigui transmiti tambe pa nos futuro generacion no pasobra awe nochi si bo wak bon bo ta weta den e gruponan di baile. Nos no tin cantante hubenil awenochi, pero nos tin tambe si gruponan di baile consistiendo di hobennan. Y esey nos kier tambe pa un dado momento tur locual cu nos ta haci awoki wordo haci door di nos hendenan hoben. Y Centro di Bario Brasil ta duna e lugar, e ta un lugar perfecto pa hacié. Nos ta gradici Centro di Bario Brasil, mi ta gradici tambe henter e team di Fundacion Bernardino Gorvel cu a haci esaki posibel. Departamento di Cultura tambe cu ta duna nos e sosten pa medio di señor John Freddy Montoya y esnan tambe cu ta duna nos sosten un tiki financiero. Ke men e ta un anochi hopi bunita y ban spera cu tin e ganador ta contento cu e cu su premio di esun cantante. Pasobra promé nan tabata 17, pero despues un grupo a kai afó. Sin embargo, e ta un bunita show kaba i e ora nos por kaba un tiki mas trempan. Pues ban gosa awenochi i engrandesé, enrikesé nos kultura, pasobra di nos e ta i nos tin ku sigui bai padilanti kuné.